story time. Guys, ndiyayazi uba benikhumbula ezi story time zam because nami bendinikhumbula, but ku-hectic life umsebenzi kuningi. But I'm here now to make story time, and if I'm dancing, I'm Ladova. I do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times, and if you like what you see here, you want to be a part of this family, make sure you subscribe on this channel, you like, you comment on this video. So okay, nice story, like. So okay guys, nibhalelwe ngumuntu uthi mna bendisi-student kwezinye nje izibhedlela zalapha ezilalini. Uthi hey, ndafumana nje igumbi elithile uba ndihlale kulo kwesi sibhedlela, ngoba kaloku nandingomnye wabanye abantu babehlala kude, so naye ndanikwa iroom kwesi sibhedlela uba ndihlale kuyo. Uthi hey, ubomi bam batshintsha since that day. Maqale phantsi ke guys. Uthi bendingumntana ohlala ekhaya nomama wam. Ndikhula nje ndisokola ekhaya kunzima, sitsalana nzima. Uthi uyayibona la mizi ihamba yonke inqeko kwenye imizi kuze balale batyile. Uthi ibisithi ke abo ekhaya kunzima nje. Uthi wandikhulisa umama wam ethengisa estendini, uba mahlale etyile. Hayi guys, uthi ke Anonymous ekhaya sikhube sihlupheka ngaleyo ndlela leyo. Bekunzima nje. Uthi mama befuneka athengise esitratweni ukuze sihlale sityile ngamanye amaxesha, ngoba kaloku besingenamali nje endlini yokwenza anything. Uthi ndim ke lo ndapasa umetric kakuhle ndayotshona euniversity, ndafunda euniversity ndapasa. Uthi bengumntana nje omamelayo ufunda futhi, but ingxaki umsebenzi ndandiusokola ufumana. Uthi kunzima kakhulu ufumana umsebenzi for mna, until kwabakho omnye umntu ngenye imini owanxelela uba sikhona sisibhedlele masiqeshayo, but sasikude sisibhedlele. So nandiqomba isibhedlele esikude kanje ndizawuya njani kuso, ndizawufika njani kuso. But ke ndayofaka ii-applications khona. Uthi ndafika nje ndafaka i-application yam kulapho bandixelela khona ukuba hayi, don't worry, we have an accommodation for onesi abahlala kude. Ndagqumba from there, at least I'm gonna be covered. Uthi ke guys, anyani kodwa kwesi sibhedlele don't worry nje uzoba sorted ngidibene accommodation because ikhona indawo apha. Uthi ke ndim ke loo excited uba ndifumane indawo finally endizohlala kuyo. Uthi hayi ke kwathiwa phayana asahambe siyokubonisa iroom. Uthi ke sahamba sayobona iroom. Xa sifikayo kwathiwa iroom kathina ke le uzohlala kuyo. Uqomba oh okay. Xa fika was so strange is that iroom kathina inento zonke, inebhedi, inekhabhathi, inezitya, yonke into kathina ngathi ubele washiya ngathi uphume uye shop uthi ngathi uyabuya. Uthi iroom yakhe ke lena unoyidecorate ngendlela oyithandayo, uthina akabuyi, yonke into lapha nje ungayithandi okanye whatever ungayilahla. Aqomba okay. Angabuzi uba uthina like omkiswa intoni or kutheni. Avela athi okay athule nje. Uthi ke waso strange that bamamjonga bamamtigxiza. Uqoma noma mhlawumbe ayahleba or intoni because uyafika mosapha yabo. Uthi ke nyana ngayiwile into yabo. Uthi ke ahamba yeke wabo axela nomakhe news yakhe bona ba celebrate. Bakhe impahla zakhe uyahamba uyahamba uya kule msebenzi wakhe umtsha. Uthi ke nyana nguye ke lowo, she's so happy bayifumene umsebenzi finally. Uthi ke nyana ahambe ke afika ngeli le room yakhe alale yonke into ibe right kusekuseni. Uthi xa ephumayo apha eroomini yakhe uphumele epassagini. Uthi like indawo abahlala kuyo ifana nesibhedlele, kukho iroom then kubekho ipassage. Ezi room iminyango yazo ijonge epassagini, zonke ezi room zifolile kanje yabo, and then ke kube ipassage. So xa bephumayo bonke bayabonana. Uthi xa ephumayo yena woke umuntu uyamjonga. Bamba bavele bathi ahamba abantu qomo ngapha kwenzeka ntoni, noba hayi ndijonga kangaka, noba yintoni le ndiyenzileyo kangaka. Uthi qomba mhlawumbi kube safika abantu bakamhleba abakamqheli, yabona mosla vibe. Uthi ke nyana aphangele esibhedlele. Uthi aphangele esibhedlele. Uthi bayamthanda ke abantu aphangela nabo, ungabikho ngxaki. Uthi hayi ke ungumntana ofundayo mosa, uyafunda uba ufuna kenzeni ezinesi yonke nje loo nto leyo uyayifunda, uyaqhela nokwenza izinto. Uthi ke hayi kube late iphume ishift yakhe kufuneka ahambe olala. Uthi xa kefikayo ufika eroomini yakhe kuthi sa izinto. Uthi qomba ebeshiye eqoqoshile ne okanye uthi ekseni uphume engxameleni, so akho sure ba into ethile beqoqoshile okanye ayiwo loo nto leyo. Uthi aqomba makalahle impahla zikathina ngoba kukho impahla esiyodropheni. Uthi wodrophe pha inkulu nje inde. Uthi aqomba makalahle zampahla zikathina. Uthi ke nyana asithatha kahle kumgqomo ngaphandle. Yena angafaki la cango benempahla zikathina, afake kumanye amacango la ewardrobe, afake impahla zakhe
ahlale nje. Uthi aqomba ndinesiyalo manapha man, akho umuntu uncokola naye, akho umuntu nditheni naye. Aphume ayongena kwenye i-roommate lapha next door. Afika ayibuza igama layo ke, zama ukuzenza nice kuyo ke, bancokole. Ayifuna ukwazana lo muntu man, because yabomba ulonde apha. Abembuza lo muntu ba ulele kahle la ntombi. Athi ke na-ke u-Anonymous lo, hayi ndilele kakuhle. Wayobuza athi hayi kunxa kuthina behlala phaa be-strange, kutsho lo muntu. Aqoma okay, angayiboni into bayithethayo ngothini because akayazi manje, yabo angayihoyi. Uthi bancokole nje indaba zasesibhedlele nokufika kwakhe nje, yonke loo nto beba usuka apha nje, normal like conversations. Uthi aphume ke phayana aye erumini yakhe futhi. Uthi afike ke phayana apheke kwakupheka atya alala, bexela bawudiniwe alala. Uleleleni kwakhe yena ucima isibane xekelala, ayenguyanga laa mntu ulayita isibane, uyasicima isibane. Uthi kuba la feeling xa ucima isibane bathi kukho mntu umekoneni aphinde aslide. Uthi man uzive nombilili man kule room, uzive nombilili, uzive zoyika, alayita isibane aphinde atsho ekoneni. Ngathi akho nto, acima isibane alala. Uthi hey igathi la kukho mntu omileyo ekoneni onjongileyo, so uthi alayita isibane. Usithi hayi mani ngathi sesilamba sami sesindisixhumileyo. Uthi manje ndinavalo man, ungathi uyabona izinto apha endlini ezoyikisayo. Uthi andani noba mhlawumbi lento endivileyo uba iroom kathina okanye uthina ebe-strange senanovalo ngoku. Uthi ndikumjolo igwaloyekayo. Uthi ngoba busuku ke ndiphupha kakubi ke yonke into. Ndaqomba mhlawumbi noba yile nto bendicinga kakhulu. Uthi aphuphe kakubi nje, aphupha amasana amdaka, wenazi inyoka, wenazi nto. Uthi aphuphe nje kakubi. Uthi hayi ke phayana kuyatsho uba awuphumi ebusuku uyezitoilet, like uhambe ngala passage uyezitoilet or anything. Nokuchame ngoku abantu besahleliyo nje, kuthiwa kuyoyikisa, ku-creepy nje kulaa ndawo. Uthi hayi kasixele uba makalale wethu nonetheless. Uthi alale ke nyhani kuse normal day ukuya esibhedlele, akho ngxaki, abuye ke late azohlala apha endlini yakhe futhi. Uthi yeke xa efika apha endlini akaxelela mhlawumbi uba namhlanje andicimi isibane, asisoze kaloku ndiyoyika kule room, andicimi isibane. Uthi hayi nyhani angacimi isibane ke, apheka agqibe, aphake ukutya akaza kutya, aphake isikhaftini, abe nokutya okushiyekayo kusecaleni. Uthi kokutya kuseshushu akubeke phaa phezu kwalaa tafile, afake efrijini, yabo. Uthi alale ke nyhani. Uthi yeke uyabona babuthongo, ufike buze bukulalise ungabinayo namandla uphakamisa ingalo. Uthi wavele ubona mabuthongo obuya, wavele kabinayo namandla uphakamisa ingalo. Uyavala ingathi ukho mntu ulele apha ecangkwakhe ebhedini. Uthi hey akoyiki uthandazela ngaphakathi. Uthi andoyiki ndithandazela ngaphakathi. Uthi hey beyathe ndicinezele le nto. Uthi ndicinezele ndithandazele ngaphakathi. Uthi asuka akhululeke, xa igqiba ukukhululeka ke uthi besesethuka ke sethandaza. Uthi umntana uthandaza kakhulu ke. Uthi besethandaza uthi ahlale ubithi uthe ngqobo. Uthi uvalo luthini kum, uvalo luthini. Uthi ndiqoma mhlawumbi ndim lo ungakhulu manje, asifane kusenzeka zonke ezi zinto ngoku ndiyaporhelwa nje le room kathina. Uthi hayi kusekuseni thatha isikhaftini sakhe mos aye emsebenzini. Xa kabuye yazixela uba unako ukutya ekuphakile kwesinye isitye secaleni, ebuye yakho ukutya aqoma ndikuphakile ukutya, ndisho ndikuphakile ukutya akukho. Aboma ikhona into strange eyenzekayo mani ngale room, like there is something ngale room lena. Uthi hayi ke nyhani ke axele uba uzawuba ngumntu uthandaza qede before alale, because ngoku ebeselibala nto yomthandazo before alale. Uthi ahamba kulaa tshomi yakhe esandleke situ ayixelele mani ngezinto zenzekayo. Alatsho mhlawumbi wethu uye woyika kuba bendisethina wayesistrange uhlala eroom, that's why mhlawumbi kwenzeka zonke izinto ngoba sandehlela ngakule yam eroom, kutsho ke umakhelwane lo wakhe. Uthi nazange zenzeke ezo nto kule yam eroom, hayi shem noba mhlawumbi uye woyika uxolo shem. Uthi hayi ambolala kuzuba khona. Uthi ahamba erumini yakhe afika athandaze ngoba uyoyika. Uthi afika athandaze uthi ngabekho ngxaki nje. Uthi angene ebhedini. Uthi uyayiva mani uba uheavy ngokwangena ebhedini, uheavy like uyoyika, uheavy ngokwangena apha ebhedini. Uthi angena apha ebhedini nyhani. Uthi ubeshushu erumini yakhe, kubeshushu to the point yoba bona like sesi sibane esenza wesi bacime esi sibane ngoba vele andiqhela ulala ngasibane. Uthi asicime esi sibane. Uthi kusicimeni kwakhe isibane wavele wanovalo yangathi la kukho mntu ome phakathi edrophini omjongileyo.
uthi kule room ever since ndafika ndikhululekanga zikhona nje izinto ezenzekayo nje strange uba kutyiwa kutya kuba into engathi imile phaa uthi uba into engahlala ecangwam ndiyakwitshwa ndiyacinezelwa uthi nje kule room yonke into le room inamabhati uthi andiyazi uba kwenzeka ntoni le room uthi ime into yasewodrophini uthi ndizixelela namhlanje alayithi isibane ndathukisela futhi le room uthi alayithi isibane athukisela avule lezo wardrobe le imani yomanga kuyo avule wardrobe xa befikayo la wardrobe ayivulayo kukho ezaa mpahla zikathina wayezilahla la mini uthi qomba ndizilahlile impahla uthi like ukuba laa moment yoba ngathi hallucinator ingathi like akho sure ngathi usure uthi like ndiyayazi uba impahla zikathina bendizilahlile zifike njani utaqomba hayi ke ngokufona umama wakhe uyamxelela kwenzeka nto uthi umama wakhe ke athi makabeke ifowuni phaa athandaze umama wakhe over ifowuni le ebeye kuspika uthi umama wakhe athandaze naye athandaze ngapha athandaze ngoba yithu because akayazi nje uba kwenzeka ntoni nje apha kule room uthi hayi ke ekuseni kusenje edumbe amehlo akasakwazi uya emsebenzini kuthiwa hayi ke emsebenzini isifine hayi ke guys uthi ke ngoku uzophakela inight uthi ahamenyane uthi kule night uyozela because khangalali umntwana alala kakuhle kwezinsuku andithi uthi kule night uyozela uthi aqobude nje phezu kwedesika uthi uyozizela le night uthi ave umuntu othi xa ejongayo akaboni mntu uthi aqomba imani noma ndiyaraka noba like ndimkelwa zingqondo ngoba kwenzeka ntoni ebomini bam uthi hayi ke kude kuse phandle nyana uthi erumini yakhe ufike nentloko ke engulo udiniwe uthi afika alale ke achaza uba akazukwazi uphangela futhi night futhi because udiniwe uthi akalale elaleni kwakhe ke uthi angaphinda akwazi ukuvuka from there wasuka wagula inhloko uba yonhloko ngathi imilenze ebuhlungu uthi hayi kamaphupha kakhulu uthi aphuphe sometimes kathi umuntu othi makaphume kule room uthi aqoma noma like kwenzeka ntoni na uthi aqoma uyafuna ukuyiva ngabantu ba mabamxelele ba uthina ibisithini mabamxelele istory sonke uthi hayi ke umbeza lo uthi uma next door yamkhumbula uthi hayi ke bamxelele ba uthina wasuka wagula wangathi umuntu ophambanayo ongaziwe izinto yedwa wasuka wangumuntu nje onenhloko olale ebhedini waphela apho uthina eswelekela la room that's why izinto zakhe zongesepha uthi abantu bakwaba zabalanda umphefumulo babebalana ntomzimba bemka nomzimba wawungcweke uthi nje lo mphefumulo wakuthina usekla room that's why bamaka bekujonga because umuntu uyiba uhlalele room inothina but asifuna ukuxelela because kaloku uyayinid indawo ehlala uthi othuke ke lo nto ba that's senzeke izinto zonke kum ndiporhelwa le room because ibe room kathina le and uthina uyaporha ngoku kutheni bazo umxelela uba iroom kathina le and uthina ungumuntu obesweleka kanjani like uhlala kwibhedi umuntu beswelekele kuyo that's why phela kube kanjeni uthi bafonela kumama wakhe wamxelela uba uyagula yena futhi uba nemilenze uba nanto namxelela yonke into nangamaphupha nayo yonke into uthi umama wakhe bahambe emntwini bahamba ke baye emntwini xa befikayo sorry wachaza umuntu ba umoya kathina usekhona la room futhi uthina akafuni umuntu ohlala la room and la sangoma sathi sona sizohamba siyolwa imimoya pha rather untombazana lo aphuma uncango umsebenzi uthi ayike kakubhetini mna bandikhetha uba nomsebenzi okanye ngikhetha ungabe nawo bandabo manza ufela pha uthi ke ndaqoma ndawuncango umsebenzi uthi ngene ndawuncango umsebenzi ndaresign kanjalo ke ndawo ndaye kuphangela pha ukuthi kuporhwa indaba odlala uthi naye uyophangela phayana ndim lowo ndiphindele ekhaya ezilalini emagolokonxi ndiyohlala khona ndiyohlupheka khona ndingaya noba iplani ithini na kudala ke ndandifake i-application kwezinye nje indawo uthi ndahlala futhi into epha ku-6 months ndingaphangeli uthi ndiyicinga laa msebenzi lowana but ndiyacinga futhi uba ndile ndawuporhelwa uba ndile ndingulo uzawusuke angalali angathini uthi ndahlala nje-6 months ndihlala apha ekhaya ndingenaplani ndindiqala nothengisa nje ii-chips neeswiti apha ekuhlaleni apho ndihlala khona ndafumana i-call ke yenye imini uba ndifumene umsebenzi edolophini not nalapha ezilalini edolophini like kwi-city waye wamuva ke waya kwi-city ababelantuza kuyo abaclose nayo wohlala khona ke impilo yakhe yangcono uyasibalisa sesistory ke ngoku usibalisa nge-experience yakhe guys ibe nayo ngofumana umsebenzi afumana umsebenzi esafunda umsebenzi wobunesi esazama ukufunda but lo msebenzi angalasti because ungulo wayeporhola senza yonke lento yeah guys that's the story. If you understand and ufuna ukuva more of these stories, make sure you subscribe on this channel, you comment njalo uthethe wona ucinga ntoni ngese story like ndifuna ukuva wona ucinga ntoni and if you understand this story
futhi ufuna ukuveza enye, make sure you like this video, you subscribe on this channel, you watch nezinye futhi video zami. Support yakho ngi-appreciate kakhulu futhi ndiyabulela ngoba usoloko ukhona, and till this point usamamele, usoloko ukhona umamele iivideo zami, unisupporta. Yeah, can't wait to see you next time.